Diolch yn y Diolch Dduw am gyfle arall i dod yma i ti ac yn i'n cyflwyno'n hoedfa i ti ac yn gofyn i ti i fod yn bresennol ac i agosau ato ni ac i nerthu ni yn ein gwendid a byddwn ni'n dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Trwy gyrhafell i wrthym, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 305, 355, wele wrth y drws yn curo Iesu, tegwch nef a llawr, clyw ei lais ac agor iddo, paid a gofni funud awr, agor iddo, mae ei ryddiau fel y wawr. 305 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn cwrgweddi misog cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau'r mis, sef Rhagfyr y 19. Nawr, un gwasanaeth arbennig Nadoligedd wedi mynd heibio ac mae un arall i ddod, sef ar noswyl y Nadolig Rhagfyr 24 am chwarter wedi 11 o'r gloch y nos. Felly'n gobeithio gorffen am hanner nos, dyna'r bwriad, neu 1 munud wedi hanner nos, neu fydd neu'r carol olaf yn cael ei chanu o gwmpas hanner nos i groesawu'r Nadolig. Felly, os nad ydych chi'n gallu dod yna, gobeithio fyddwch chi'n gallu ymuno â ni yn fyw ar y we. Fydd y hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fe fydd y parchedig Vernon Hyam yn pregethu. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu o'r llyfr Carolau, Carol rhif 29, wele dyma'r newydd da a lawen ychyr clam Eseia Gad, alffa ac omega yw a chibwr dynol ryw, fe'n dwg i'r nefoedd wyw at ddiw ein tad. Carol rhif 29 gen i eistedd i ganu hon.
Dawn darlleniad o epistol Paul at y Rhufeiniaid, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Rhufeiniaid, penod 1 ac adnod 1. Paul, gwasanaethwr Iesu Grist, wedi ei alw i fod yn apostol ac wedi ei neilltuo i efengyl Duw, yr hon a rag a ddawsau e fe trwy ei broffwydi yn yr ysgrythurau sanctaidd, am ei fab ef Iesu Grist ein harglwydd ni, yr hwn a wnaed o had Dafydd o ran y cnawd, ac a eglurwyd yn fab Duw mewn gallu yn ôl ysbryd sancteiddiad trwy'r atgyfodiad oddi wrth y meirw. Trwy'r hwn y derbyniasom ras ac apostoliaeth i fuddod ffydd ymhlith yr holl genhedloedd mwyn ei enw ef. Ymysg yr rhai yr ydych chwythau yn alwedigion Iesu Grist, at bawb sydd yn Rhufain yn annwyl gan Dduw, wedi ei galw i fod yn saint, gras i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad ni ar arglwydd Iesu Grist. Yn gyntaf, yr wyf yn diolch i'm Dduw trwy Iesu Grist dros o chwi oll, o blegyd bod eich ffydd chwi yn gyhoeddus yn yr holl fyd, canis tist i mi yw Dduw, yr hwn yr ydwyf yn ei wasanaethu yn fy ysbryd yn efengyl i fab ef, fy mod i yn ddibaid yn gwneithu'r coffa ohonoch bob amser yn fy ngweddiau. Gan ddeisif a gawn ryw amser bellach, rwydd hynt gyda'i gywyllus Duw i ddyfod ato chwi. Canis yr wyf yn hiraethu am eich gweled, fel y gallwyf gyfrannu i chwi ryw ddawn ysbrydol fel eich cadarnheuer. A hynny sydd i'm cyd am gysuro yno chwi trwy ffydd ein gilydd, yr eiddo chwi a'r eiddo finnau. Eithir ni fynnwn i chwi fod heb wybod frodyr, i mi yn fynych ar feithi dyfod atoch, ond fôm llyddiwyd i hyd yn hyn, fel y cawn rhyw ffrwyth yno chwi hefyd, megis ac yn y cenhedloedd eraill. Dyledwyr ydwyf i'r groegiaid ac i'r barbariaid hefyd, i'r doethion ac i'r anoethion hefyd. Felly hyd yma yno fi, parod ydwyf i bregethu'r efengyl i chwythau hefyd yr rhai ydych yn Rhufain. Canis nid oes arnaf gywilydd o efengyl Crist, o blegyd gallu Duw yw hi iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu, i'r iddew yn gyntaf a hefyd i'r groegwr. Canis ynddi hi y datgyddi'r cyfiawnder Duw o ffydd i ffydd, megis y mae'n ysgrifenedig, y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti o Dduw, ein bod yn gallu troi at ti unwaith eto ac yn dod trwy enw ac heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn diolch am ei fywyd a'i farwolaeth ac am ei atgyfodiad, a'i fod wedi esgyn i'r nef, ei fod yn eiriol trosom hyd yn oed nawr, ei fod yn eiriol trosom ni rhai gwan, pechaduriaid, ond eto i gyd yn bechaduriaid sydd wedi derbyn maddeiant, ac wedi golchi yn llwyr yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, oherwydd ei fywyd a'i heiddiannau ef, i ni yn dod ger dy fron di yn hyderus, yn gwybod fod na wrandawiad ar gyfer dy blant, ar gyfer yr rhai sydd wedi ei dewis, wedi ei hethol, wedi ei cyffwrdd gan yr ysbryd glân, yr rhai y mae llygaid wedi ei hagor, yr rhai sydd wedi derbyn goleuni yr efengyl, bod yna groeso, bod yna gwrandawiad, bod yna wahoddiad i ni y prynhawn hwn i ddod i alw arna ti ac i alw arna ti fel ein tad. Ac felly o Dduw, fel tad i ni yn galw arna ti y prynhawn hwn i drigarhau o'r newydd wrthym, i ni yn ddiolchgar i ti am yr adegau rwy ti wedi ymweled â ni fel dy blant. Ond o Dduw, i ni yn gofyn am fwy o hyn, i ni yn dymuno mwy o'ch bresenoldeb, dyna yw ein dyheuad ni fel plant i'r holl alluog Dduw, ein bod yn cael blasu mwy o'ch gwmniaeth yma gyda ni, ac yn gofyn i ti am dywalliad yr ysbryd glân arnom y prynhawn hwn, ond hefyd yn ystod yr holl ddydd ac yn ystod y dyddiau sydd yn dod, ac yn meddwl am yr cyfnod yma o'r flwyddyn, yn gyfnod lle ni'n gallu cofio am enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist, ac am i'r ffaith dy fod ti wedi anfon yma i'r byd, ac am ei fuddod iddo ddod yn ifydd ac yn ddarostyngedig, iddo ddod yma ac iddo fyw y bywyd caled hwnnw ar y ddaear yma, bywyd a gafodd ei wrthod gan lawer, ac eto Dduw, bywyd a arweiniodd at y groes, lle bu farw trosom, lle dderbyniodd ein cosb
yn ein lle ni. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac am y cyfnod yma. Ac yn gweddio yn ystod yr wythnosau, dyddiau sydd yn arwain i fyny at y Nadolig, y bydd na gynyddu yn yr ymwybyddiaeth wrth bresenoldeb gyda ni. Ac y bydd yr ymwybyddiaeth hynny yn gorlifo tu hwnt i'r adeilad. Ac y bydd pobl y tu fas yn ymwybodol fod y bresenoldeb yma. Ac y byddu di yn ei dwy'n at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i wneud y gwaith, i ni yn rhy wan, i ni'n rhy fethiedig, i ni'n bechaduriaid o Dduw, ac i ni'n ddynol, i ni ddim yn gallu gwneud dim un o'r pethau hyn, i ni ddim yn gallu perswadio yr un enaid, hyd yn oed i ddod i'r cwrdd, heb sôn am agor i llygaid i heneidio i weled ei hangen. Ond o Dduw, rwy ti yn abal i wneud yr hyn sydd yn amhosibl i ni, ac felly yn gofyn i ti i weithio yn rymus clod i ddenw di dy hun, y bydd enw'n cael ei ddyrchafu yma ac yn ein gwlad unwaith eto. Felly tyrd o Dduw, trigger hawrthym, diogelan hamser yma rhag yr un drwg, bendithio'r holl bethau byddwn ni'n ei wneud, bydd y cyfan yn dy blesio ac yn dy anrydeddu di. Felly o Dduw, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni gan unwaith eto o'r llyfryn Carolau. A Carol rhif 19. Mae'r nos yn ddu a gwynt, nid oes un seren sy'n y nef, a nenau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn yw ef. Carol rhif 19 gan i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o Rhufeiniaid y benod gyntaf ac adnod 16. Rhufeiniaid 1 adnod 16. Canis, nid oes arnaf gywilydd o efengil Crist. O blegyd gallu Duw yw hier iach awdwriaeth i bob un ar sydd yn credu i'r iddew yn gyntaf a hefyd i'r groegwr. Nawr, mae yna sawl adnod pwysig yn y Beibl. Adnodau sydd yn cynnwys sylfaeni yr efengil. Mae'n rhywbeth sy'n taro pan i chi'n darllen neu'n gwrando ar y Dr Martin Lloyd-Jones, fyddai'n dyfynnu ohono fe nes ymlaen. Ond dim yn ystod fi yw, mae rai bod e'n rhywbeth sydd yn bydde pawb wedi sylwi arno, siwr o fod. Mae bron iawn bob adnod ni'n dod yn dweud, dyma un o'r adnodau pwysica'r holl Feibl. Ac i chi'n gwrando arno fe, ac mae'n iawn, mae bob tro, ond mae fel betai pob un adnod, mae'n pregethu arno, mae'n dweud mae hon yn ganolig. Ac eto, mae yna rai sydd yn fwy canolig nag eraill, os oes hawl da ni ddweud y fath beth. Ac i ni'n dod at ran sydd yma, ceir datganiad thema'r epistol yn y rhan yma o'r benod. Adnod sydd wedi dylanwadu ar lawer, neu'r adnodau yma sydd wedi bod yn dylanwadol ar lawer, fel Luther ei hun yn ystod, chi'n cofio'r diwygiad Protestanaidd, a 17 cynnes yn ddihi y datgyddu'r cyfiawnder Duw o ffydd i ffydd, megis y mae'n ysgrifenedig y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Llawer o'r adnodau o'r epistol yma wedi cael dylanwad mawr ar bobl dros hanes yr eglwys. Ac yr adnodau yma, yr adnod i ni'n edrych arno heddi, yn effeithio gymaint o bethau. Y modd y pregethu'r yr efengil yn gyntaf. Y ffordd i ni'n pregethu. Cynnwys y bregeth. Cynnwys yr efengil. Os ydych chi wedi deall un iawn, yna mi fyddwch chi yn ymgeisio i bregethu ddi mewn rhyw ffordd arbennig. A mi fysyn ni yn dadle, os nad ydych chi wedi deall yn iawn, mi fyddwch chi'n pregethu yr adnodau yma mewn rhyw ffordd wahanol. A dyna be ni wedi weld. Mae'r modd i chi yn efengylu yn ddibynnol ar yr adnodau yma. O ran y dull o efengylu. Y ffordd i chi mynd ati i ddweud wrth eraill, nid yn unig cynnwys, mi fydde pobl sydd yn camddeall, neu ddim yn hoffi'r adnodau yma, yn addasu rhywfaint ac yn newid y neges, ac yna o ganlyniad i hynny hefyd, mi fydd ar ffordd maen nhw'n cyflwyno'r neges yn newid. Y dull o ddenu pobl yn newid, oherwydd y ffordd mae rhywun yn edrych ar adnodau fel rhain. Ond nid oes yna gymaint o ddryswch y dyddiau yma. Mae yna llawer yn dweud, mae yna lot cymaint o wahanol safbwyntiau ar yr efengil. Mater o farn yw hi. Mae pobl wedi dod i'r casgliad bod gan bob un yr hawl i'w farn, ac ar sail bod gyda ni'r hawl i'w barn ni'n hunan, mae safbwynt i'w Felly, mi fydde'r mwyafrif o bobl yn edrych arno ni fan hyn heddi yn meddwl, wel ie, teimlo piti drosto ni gan bod ni yn bobl eitha gwan, diffyg dealltwriaeth, a falle bod nhw'n iawn yn hynny o beth, digon teg i gallu beirniadu ni fel pobl. Ond i fentro beirniadu beth i ni'n ei ddweud, yna mae yna rhywbeth eitha peryglus i'w wneud. Achos gair Duw yw hi. Ond be fydden nhw'n dweud yw, mater o farn yw hi, i ni'n dehongli fe fel hyn, ac gewch chi dehongli fe fel eich chi moyn, ond mae rhaid ni fod yn eang yn ein meddylfryd. Mae rhaid ni fod yn agored tuag at pob math o safbwyntiau. Heb sôn erbyn hyn, mae hwnna wedi mynd i pob math o grefyddau. Erbyn hyn yng Nghymru, nid mater o fod yn garedig tuag at pobl eraill o safbwyntiau gwahanol o fewn yr ffydd Gristnogol. Erbyn hyn, i ni'n agor ein breichiau ac yn mynwesu crefyddau eraill hyd yn oed. Dyna'r lefel i ni wedi cyrraedd yng Nghymru. Ni ddim hyd yn oed yn fodlon sefyll lan o fewn yr eglwys a dweud mai dyma yw yr efengil. Achos erbyn hyn, mi fydd yr mwyafrif wedi dweud mai yr efengil, wel, mae'n eang. Mae'n llydan i ni gallu cynnwys llawer o bobl, llawer o enwadau, bod nhw'n gwadu'r gwirioneddau. Ond erbyn hyn, oherwydd hynny, y cam nesaf sydd wedi digwydd yw i ni'n agor ein breichiau ac yn croesawu ac yn mynwesu crefyddau'r byd.
Ond petawn ni anghofio am y crefyddau'r byd. Dwi'n mond o fewn yr pobl sydd yn honni fod yn grefyddol yn yr ystyr Cristnogol. Ond nid oes na gymaint o ddryswch a safbwyntiau. Ac mae pobl yn meddwl beth sydd yn gywir. Pwy chi i ddweud bod chi'n gywir? Ac yn meddwl bod ni'n ffroen uchel yn ein safbwynt ni. Ac yn meddwl bod ni'n galed ac yn gul, ac yn greulon yn y ffordd ni'n pregethu ac yn siarad gan ein bod ni'n dweud bod ni'n iawn. Ac yn mentro dweud bod pobl eraill yn anghywir. Ac yna, ond nid yw'n rhyfedd i ni'n byw mewn oes lle mae yna bron pob un math o addoli wedi digwydd, mwyn denu pobl i fewn. Amrywiaeth o ran cynnwys a dill. Ond ni byddech chi'n gallu dweud, a mi fyswn ni'n ddigon parod i ddweud hyn yn bendant, mae diffyg dealltwriaeth o'r efengil sydd oedd wraidd yr holl ddryswch. Dyna'r broblem. Y foment nad ydych chi wedi deall adnodau fel rhain, yr eiliad ydych chi ddim wedi llwyr deall yr efengil, dyna lle mae'r drysau yn agor ac y mae pob math o safbwyntiau a dilliau o efengylu a dilliau o addoli'n digwydd. Petawn ni'n mynd nôl dros y canrifoedd ac yn edrych ar y ffydd Gristnogol yng Nghymru, does dim problem gen i os oes yna pobl sydd yn safbwynt o ran yn fedyddwyr, annibynwyr, pobl sydd yn bedyddio oedolion, pobl sy'n bedyddio plant. Chi'n meddwl beth ar ddiwedd y dydd, pethau eilradd, yw lot o pethau, dill o reoli eglwys, pethau eilradd yw'r hynna. Mi fyswn ni wedi gallu mynd nôl i unrhyw gapel, unrhyw enwad yn y 19fed ganrif, 4ed ganrif ar 15, unrhyw ganrif, yn ystod cyfnod o fendith, a byddech chi wedi mynd i unrhyw un o'n nhw, bod chi ddim yn cytuno gyda nhw o ran, os oes diaconiaid, neu henuriaid, neu beth bynnag, os nhw'n bydyddio plant, neu oedolion. Diolch reina, bydde hwnna, mae'n broblem, bydden ni gyd wedi gallu eistedd lawr yn y mwyafrif o capeli dyna, yn dweud, dyna yw'r efengil. Maen nhw'n ei ddeall a byddech chi'n cael cymdeithas dyn nhw. Byddech chi wedi gallu cael cymdeithas eb unrhyw awster, a byddech chi wedi anghytuno ar ambell i beth fan hyn. Dwi ddim yn bwysig, ond heddiw mae yna wahaniaeth. Mae'r gwahaniaeth rhwng tywyllwch a goleuni. Mae'r gwahaniaeth yn anferthol. Ni'n sôn am enwadau heddiw, i ni'n sôn am y gwahaniaeth rhwng credinwyr a rhai sydd yn rhoi proffes. Dyna'r gwahaniaeth. A mae gyd yn dod lawr i diffyg dealltwriaeth o'r efengil. Ond yn anffodus, ni wedi cymysgu pethau, safbwyntiau, barn gwahanol. Sa'n ni eisiau bod fel hyn, a ni eisiau bod yn garedig i pob math o bobl. Ac ar ddiwedd y dydd, mae'r cydymffurfio hynny wedi peri yr holl ddryswch yma. Wel, dwi'n gwybod be fydda Paul wedi dweud. Adnod 16. Dyma be fydda Paul wedi dweud. Petai Paul yma heddi, mi fydda wedi dweud hyn. Canis, nid oes arnaf gywilydd o efengil Crist. O blegyd, gallu Duw yw hi iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu i'r iddew yn gyntaf a hefyd i'r groegwr. Dyna be fydda Paul wedi dweud. Sym cwylydd ganddo fe. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y testyn cywilydd o'r efengil, yna ymfalchio yn yr efengil ac yna credwch yr efengil. Wel, yn gyntaf, canis nid oes arnaf gywilydd o efengil Crist. Yn ystod dyddiau Paul, mi fydda yna lawer wedi teimlo cywilydd o'r efengil. Mi fydda rhai wedi teimlo cywilydd o'r efengil fel heddi, ond yn y dyddiau hynny, mi fydda'r cywilydd falle oherwydd byddai bywydau mewn peryg. Doedden nhw ddim eisiau sefyll yn rhy gadarn, yn rhy glir, achos efallai bydde hynny wedi arwain at erledigaeth a fydde wedi arwain at ei lladd efallai, neu carcharu a'i camdrin. Ond i Paul, mi fydde fe wedi bod yn demtasiwn. Fel y gymai ei ni heddi fod â chywilydd o'r efengil. Gai ofyn i chi, a oes cywilydd o'r efengil arnoch chi? Gai ofyn, a oes na ryw adeg lle chi wedi bod ychydig o embaras o'r efengil? Chi'n meddwl am unrhyw sefyllfa lle chi wedi bod yn embaras o'r efengil? Chydig bach o gywilydd, chi ddim eisiau dweud yn byd. Falle mewn cyfarfod, falle bod gant o bobl yna. A bod na drafodaeth yna falle.
a bod rhywun yn dweud rhywbeth sydd yn gwbl anerbyniol. Ond byddech chi wedi siarad am bopeth arall. Byddech chi wedi rhoi eich barn, efallai os ych chi math na berson. Os ych chi'n hyderus, falle byddech chi wedi sefyll lan a dweud rhywbeth. Dros yr iaith enghraifft, hwnna yw'r un gorau. Ambell mae hwnna'n cael fi ambell. Pan dwi'n clywed pobl mewn rhyw gyfarfod a maen nhw'n dangos gwbl amharchu i'r iaith Gymraeg, yna dwi'n teimlo corddi ti fewn. Dalwch mlaen y funud, sdim hawl da chi siarad am yr iaith Gymraeg fel yna. Mae hwnna'n anghywir. A falle byddwn ni'n rhoi llaw fan hyn, beth ni'n cywiro nhw. Pan mae'n dod i'r Efengyl, well i fod yn dawel nawr. Ond o digon y hyder da fi siarad lan dros yr iaith, ond ddim dros Grist, achos bydd y pobl yn meddwl bod fi tipyn bach yn od, ac oedd cywilydd arnau o'r Efengyl. Mi roedd e'n temptasiwn. Falle mae rhaid dweud pwy o wyr beth yw cyd-destun. Pam oedd Paul yn dweud fel hyn? A oedd e wedi teimlo yn sicr i chi. Mi fydde Paul wedi cael ei demptio i fod â chywilydd o'r Efengyl. Mi fydde Paul y cyntaf i ddweud na siwr o fod. Mi fydde wedi cael ei demptio. Dim sylwch, nid iddo ildio i'r temptasiwn, ond mi fydde'r temptasiwn wedi bod na, fel mae e wedi bod i ni. Mi fydde Paul wedi byw mewn byd llawn atgasedd a gwawd o Efengyl Crist. Yn Rhufain, dychmygwch yn yr amser yr oedd Paul yn byw. Yr amser pwysig iawn yn hanes y byd. Canolfan y byd o ran popeth yn filwrol, yn wleidyddol, yn ddiwylliannol. Rhufain oedd y lle i fod. Dreulio ni noson yn Llundain, noson o'r blaen. A dyna'r lle i fod yn ôl pob sôn. Dyna chi ddinas. O pawb na. Oedd pob un yn y byd yn Llundain nos Wener diwetha. Oedd pawb na, sa'i chi dychmygu o neb unrhyw le arall, achos oedd e'n orlawn. Dyna'r lle i fod. Wel, chi dychmygu yn Rhufain, dyna'r lle i fod. Y lle i fod oedd Rhufain. O ran popeth. Yr holl gwybodaethau yna, arweinwyr y byd i gyd yna, pobl clyfar yma. A doedd dim lle gan y Rhufeinwyr am Efengyl fel hon. Boes bach nagoedd. Rhufeinwyr, arweinwyr milwrol gorau'r byd erioed, siwr o fod, erioed. Tactegau anhygol, bron byth yn methu. Nhw yn gwrando ar fel Paul yn sôn am yr Efengyl, mi fydden nhw wedi edrych ar yna, pwy wyt ti? Nhw a'i hathroniaeth nhw. Oedd ateb gan yr Rhufeinwyr at bopeth, at bob math o broblemau. Doedd dim un yn gweithio go iawn, allech chi ddweud, athroniaeth nhw, athroniaeth. Ond nhw'n mynd i ffeindio ateb i broblemau, gwir broblemau bywyd, ond dyna lle o'n nhw llawn athroniaeth. Ond nhw'n dyrchafu syniadau ac yn chwerthin am rywun fel Paul, achos oedd Paul yn credu mewn gwaredwr oedd wedi cael ei eni mewn stabal. Lle chi credu'r fath beth byddai'r Rhufeinwyr yn dweud? Gweld y dyn yma, mae'n pregethu a mae'n credu bod babi bach wedi cael ei eni o'r nef a'i fod e mewn stabal nid palas a mae fe yw gwaredwr y byd. Dyna fel byddwn ni bod yn siarad amdano fe. Ac yna mae ei gwaredwr Paul wedi marw ar y groes a mi fydden nhw wedi chwerthin, mi fydde'r rhai wedi methu stopio chwerthin ac yn meddwl drychwch ar hwn i ti'n cred. Dyna fel maen nhw'n meddwl heddi. Ewch i'r prifysgolion heddiw, ewch i'r darlithwyr heddi, siarad y darlithwyr, ewch i neuadd llawn o fyfyrwyr fwyaf clyfar ein gwlad ni, 200, 300 o bobl mewn stafell enfawr a'r darlithydd fan hyn sydd â braich, hyd i fraich o graddau mae wedi cael dosbarth cyntaf a mae'n gwybod popeth ac yna i chi'n sefyll a dwi'n credu yr Efengyl a mi fydden nhw wedi chwerthin, mi fydde'r lle'n orlawn yn chwerthin. Ti'n credu bod Duw wedi anfon babi i'r byd a mae mab Duw oedd e a mae adder groes a mi fydde pawb yn chwerthin heddi fel bydde Paul wedi cael a mi fydden nhw wedi chwerthin amdano fe drwy'r dydd am wythnosau siwr o fod. Bydden nhw wedi gwneud fe teimlo fel ffŵl. I chi erioed wedi teimlo felly? Yn eich teuluoedd efallai? Yn eich gwaith? Yn eich ysgol? Anodd yn yr ysgol, yn diwe? Yn yr ysgol, pan mae yna barti ymlaen yn yr ysgol, mae'r gerddoriaeth sydd yn mynd i fod yna, mynd i fod llawn anfoesoldeb, mae'r gwisg mae'r pobl yn mynd i wisgo yn llawn anfoesoldeb, mae'r hyn maen nhw'n mynd i fod yn yfed ar iolau, mynd i peri anfoesoldeb heb amheuaeth. Ac i chi'n dweud, sori, dwi ddim yn dod. Anodd yn diwe. Sicr os chi'n mynd Gristion.
A mi fyddwch chi'n corddi ti fewn yma pam sy'n rhaid fi cael rhieni fel sy'n gen i sydd wedi stopio fi fynd fyna. Mae pawb yn neud e. A fel arfer, bys ni'n tybio, mi fyddwch chi'n chwilio am esgus sydd dweud, sori, dwi ddim yn gallu dod achos dwi'n mynd gyda teulu fan hyn. Ddim dweud, does dim cywilydd gen i, dwi ddim yn dod. Dwi'n Gristion, a dwi ddim yn dod. Fel arfer, fi'n rhyw esgus am y peth, ac i ni'n trio mynd mas yn dawel, ac yn meddwl am rhyw ffordd o osgoi'r sefyllfa. Bydda Paul byth di mention yna, nid oes arnaf gywilydd, bydda Paul di ddweud, ond i ni, fel bydda'n ofni, sa'n eisiau neb i feddwl bod ni'n od. Sut i chi'n ymateb? Yn eich gwaith, pan mae sefyllfa'n dod i ni sefyll, mae'n temptasiwn yn dweud. Mae temptasiwn bob tro. Cwestiwn i wedyn ni'n ildio i'r temptasiwn. Pidwch yn teimlo'n euog am cael eich temtio, achos dyna be mae Satan yn neud trwy amser. Cwestiwn yw, dylen ni teimlo'n euog pan ni'n ildio i'r temptasiwn. Lle chi'n meddwl, mae pobl cyfoethog, llwyddiannus, rhifain, pobl y byd. Ac yna Paul. Ac yn edrych arno fe. Bydde fe ddim wedi gwisgo dillad arbennig o grand yna. Bydde fe'n edrych lawr arno fe. Ac yn meddwl, pwy wyt ti ddod i ddweud wrtho ni am dragwyddoldeb? Mae yna throniaeth rhufeinig gyda ni. Hi ni'n gwybod mwy na ti fe oedd yr un o'r rai mwyaf gwybod, un o'r rai mwyaf galluog sy'n erioed i bod ar y ddaear yma. Ond bydde fe ddim wedi gwneud yna, oedd e'n fodlon cael ei gyfri'n ffwl am gredu'r Efengyl. Pam? Achos bod e'n gywir. Na pham. Oedd e'n gwybod ni. Mae'r byd yn ymgeisio eich gwneud chi'n deimlo fel ffwl, am gredu'r Beibl, bod chi'n mynd i'r capel, byw bywyd syml, chi'n credu bod y gwirthiau wedi digwydd, Iesu Grist wedi cerdded ar y dŵr, chi'n credu yna i chi, dyna be fydda'r byd yn neud, a mi fydden nhw'n chwerthin arno chi. Chi ddim dal i gadw'r sil yn ddiwrnod ar wahân. Allai ddychmygu rai pobl yn dweud, yn siarad gyda'i cyfeillion, nhw'n dweud, o ie, dwi'n gwybod, mae rhywun sy'n gweithio gyda fi sydd yn cadw'r sil. Mae'n anhygol. Byddwch chi'n meddwl, rowch fi yn Saint Fagan a rowch stondin bach a dwedwch, dyma un sydd yn cadw'r sil. Dyna fel chi'n teimlo am beth waith yn y gwaith falle, neu yn y stryd, neu gyda'r teulu. Mae pobl yn edrych arno chi fel rhywbeth sydd yn rhywbeth rhyfedd, sydd erioed wedi bod yn ein hoes ni, falle roes o'r blaen, ond i ni nawr yn deall ein stwff yn ni'n gwybod ein pethau, ni'n gwybod beth sydd yn iawn. A dyna fel bydde Paul wedi chael. Pidwch yn meddwl bod e'n wahanol heddi. Mi fydde Paul wedi chael un waith, achos dyna oedd yr adeg gallech chi ddadle pwysica yn hanes y byd o ran diwylliant, o ran popeth. Ac oedd e'n fodlon sefyll. Dych chi wedi ffeindio fe'n anodd yn eich gwersi pan mae pobl yn dod i fyny gyda'r theori yma am esblygiad. Ac ar sail theori sydd wedi cael ei dadbrofi mewn llawer i le. Ond maen nhw'n gwadu yna ac yn gwrthod cydnabod y peth. Ond ni gafson ni rhywun yn ddiweddar yn dweud mi fod yna wyddonwyr yn cydnabod gwallau sylfaenol yn yr theori o esblygiad, ond dyn nhw ddim yn fodlon mentro dweud ni rhag ofn nhw colli swyddi nhw. Ond maen nhw dal i ddysgu'r celwydd, fel petai yn ffaith. Ac mae'r damcaniaethau eraill ar sail yr theori o esblygiad. Ac felly ni'n mynd yn bellach ac yn bellach i ffwrdd o'r gwirionedd. Ond eto gyd, dyn nhw ddim yn ddigon hyderus i sefyll lan a dweud bod yn anghywir. Ac yna dyna lle chi'n credu mewn Duw sy'n gallu creu'r byd wrth ddweud y gair. O, mae'n beth trist yn diwedd. Dyna fel mae'r byd yn edrych arno ni. Yn bod ni'n credu mae Crist, mab i sair dinod, oedd mab Duw. Ydych chi erioed wedi teimlo cywilydd yn eich gwaith, yn eich ysgol, yn eich coleg? Chi ddim yn fodlon rhoi rheswm pam i chi ddim ar gael ar y sil. Chi ddim yn fodlon rhoi rheswm pam na fedrwch chi fynd i'r clybiau yna ar y nos Wener. Be sy'n drist yw, mae'r mwyafrif o bobl sy'n honni fod yn Gristnogion heddi mynd na ta beth. Dim bod nhw'n chwilio am esgus, maen nhw'n mynd. I ddweud y gwir, nhw sy'n trefnu'r beth. Ond beth o fewn yr eglwys te?
Hwna jyst yn y byd i ni sôn fyna. Mae'n ddigon anodd fyna, yn diwe, ond beth o fewn yr eglwys. Y rhai sydd yn honni bod nhw'n credu rhywbeth, bod nhw wedi cael y profiad yn ôl pob sôn o'r ail enedigaeth. Ond y broblem yw, mae ganddyn nhw gywilydd o neges yr Efengyl hefyd. A pan mae cywilydd ganddyn nhw o'r hyn maen nhw wedi ddysgu yn y Beibl, maen nhw wedi gweld maen nhw wedi glywed maen nhw wedi ddeall ei bwynt, ond dyn nhw ddim yn licio fe, achos mae cywilydd ganddyn nhw o'r neges. A be maen nhw'n neud? Maen nhw'n newid e. Dyna beth sydd wedi digwydd. Maen nhw wedi twicio fe chydig bach. Fan hyn. A dros degawd, 20 mlynedd, mae'r newid bach wedi achosi hwn newid. A fel ych chi'n gwybod, os ych chi'n mynd mewn llinell syth a mynd mymryn 1 gradd bach i'r chwith, fe ddiweddwch chi lan milltiroedd i ffwrdd. A'r un peth ar y Efengyl. Newidwch chi un peth bach, jyst achos chi ddim yn licio fe. Ac beth sy'n mynd i ddigwydd, chi'n mynd i newid hwnna mewn tua 2 flynedd to, achos chi'n mynd i licio hwnna chwaith. A chi'n newid, a chi'n mynd yn bell i ffwrdd. A dyna beth ni'n cael heddi. Nid gwahanol safbwyntiau yw e. Mae e'n wahanol Efengyl. Maen nhw wedi mynd milltiroedd i ffwrdd. Does dim cymhariaeth. Ewch i niferoedd o gapeli Efengylaidd hyd yn oed heddi, a fyddwch chi'n meddwl, dwi ddim yn gwybod ble ydw i. Be sy'n mynd ymlaen yma? Be maen nhw'n pregethu? Dwi ddim beth dwi wedi darllen yng Nghaerdyw. A beth sydd wedi digwydd? Mae cywilydd ganddyn nhw o'r Efengyl, ac felly maen nhw wedi addasu fe. Maen nhw wedi dweud, mae eisiau ni addasu fe ar gyfer yr ganrif i ni'n byw ynddi. I ni wedi datblygu, i ni wedi deall yn fwy, ac felly ni'n dehongli pethau'n wahanol, ac felly mae eisiau dod i fyny gyda'r amser, a mae eisiau newid y pethau yma. Bod Gaerdyw yn dweud rhywbeth yn ddigon eglur, ond gan ei fod yn wrthyn iddyn nhw, maen nhw'n penderfynu rhaid ei fod yn golygu rhywbeth arall, ac felly maen nhw'n crafu pen, maen nhw'n eistedd lawr, a maen nhw'n dod i benderfyniad beth mae'n ei olygu. Achos nhw sy'n penderfynu beth mae'n ei olygu. Mae'r beth sydd yn amlwg yng Nghaerdyw, maen nhw'n ddigon clir beth mae hwnna'n dweud, ond gallai byth a bod. Etholedigaeth, gallai byth a bod. Mae hwnna'n rhy greulon. Gall Dyw ddim penderfynu be mae eisiau wneud, ac felly dwi'n penderfynu dyw etholedigaeth ddim yn bod, ac felly dwi'n gweithio fo'r neithi, a dwi'n penderfynu, am ryw reswm dwi wedi penderfynu mae fi yw'r athro y diwynyddiaeth gorau sydd wedi bod erioed, dyna fel mae mwyafrif yn meddwl, ac i ni'n penderfynu does dim fath beth ag etholedigaeth, fedrwch chi ddim rhedeg i ffwrdd ohono fe o'r Beibl, mae yna. Ac felly maen nhw'n dod lan gyda rhywbeth arall. I mwyafrif o pobl, dyn nhw ddim yn dod lan gyda rhyw athrawedd. Does dim athrawedd ganddyn nhw, ac felly doedd dim athrawedd yn y lle cyntaf, a does dim byd gan nhw newid. Beth maen nhw'n dod yw rhyw fath o addoliad, rhyw ymdeimlad, rhyw emosiwn. Dyn nhw ddim yn gwybod be maen nhw'n ei gredu, a dyn nhw ddim yn bwysig beth chi'n credu. Dwi'n meddwl bod rhyw syniad bod na Dduw, bod na Grist, bod na waredwr, a dyna ni, dwi'n credu, dwi'n mynd i'r nefoedd. Dyna Efengyl heddiw sy'n cael ei phregethu, gydag ambell i beth arall wedi cael ei wasgaru o amgylch e. Ond i ni'n gwybod o'r ysgrythyr, mae'r Efengyl yn mynd i fod yn faen trangwydd. Ond diwedd, mae hwnna wedi cael ei addo i ni. Mae gair Dyw wedi dweud wrthon ni, mae'r Efengyl yn mynd i fod yn broblem i'r mwyafrif. I bawb ar un adeg, ond i'r mwyafrif yn y diwedd. 1 Corinthiaid 1:23. Eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groesoelio i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolineb. Oedd y groegwyr yr i glyfar, ac felly mae e'n ffolineb i gredu hwnna. Ond nid yw e fel heddi i'r Cymru galluog yma nhw'n edrych ar ni fel ffyliau. Chi'n credu mewn Dyw sydd wedi creu y byd gyda'r gair? Chi'n credu mewn Crist sydd wedi cerdded ar y dŵr? Chi'n credu mewn tragwyddoldeb? A maen nhw'n meddwl, dyna fel oedd y groegwyr yn edrych ar Paul. Yr Iddewon, mae e'n faen tramgwydd. Dwi ddim yn credu hynna. Mae rhaid fi cael lle i weithredoedd. Mae rhaid i fi cael lle. A dyna beth yw crefydd Cymru heddi, Capeli Cymru. Dwi'n mynd i'r nefoedd pam? Achos dwi wedi bod yn neis i fy nheulu, achos dwi wedi bod yn neis i fy nghymdogion, achos dwi wedi bod yn garedig y trydydd byd, ac dwi'n mynd i'r capel, a dwi'n gwybod ar y mynau, ac yna maen nhw'n edrych a drwchwch arno fi. Beth yw'r gwahaniaeth? Yr union rhywun peth ag amser Paul. Eithon ni ydym yn pregethu Crist wedi groesoelio, ond mae e'n broblem i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolineb. Nawr, gai ddyfynnu Martin Lloyd-Jones.
Wel, na i ddim ddyfynnu fe to, na i ddyfynnu fe nes ymlaen, ond na i arall eirio fe. Fe ddwedodd bod llawer yn gallu pregethu croes Crist mewn modd nad yw yn dramgwydd. Ac yw'n anhygoel? Dyna pa mor llawn angrediniaeth a chywilydd sydd gan yr eglwys, y maen nhw'n gallu pregethu croes Crist mewn modd derbyniol. A dyna sut maen nhw eisiau chi wneud e. Ond dyna beth ni'n gweld heddi yn yr eglwysi. Y mae ganddyn nhw gywilydd o'r Efengil, felly maen nhw'n ei newid e mwyn plesio'r gwrandawyr. Dyn nhw ddim eisiau brifo, na dychryn neb. Maen nhw'n canolbwyntio ar elfennau cadarnhaol y groes. Maen nhw'n pregethu am faddeuant Crist, ac fe ddylsen ni faddau. Dyna'r lefel i ni'n sôn dyna. A trigaredd Crist. Ac oedd Crist yn drigarog, ac felly fe ddylsen ni fod yn drigarog wrth ein cymdogion a gelynion. Mae'n sôn do'n wych yn dweud. Mae'n sôn do'n efengil ardderchog. Dim dyna'r efengil y Beibl. Mae'n cynnwys hynny. Fe ddylen ni fod yn faddeugar, fe ddylen ni fod yn drigarog, ond nid dyna'r efengil. Ond maen nhw wedi dod ar croes i fewn, a maen nhw wedi pregethu amdano fe. Ond maen nhw'n gadael allan elfennau o ddigofaint y tad yn cael ei dywallt ar y mab mas o'r groes. Dyn nhw ddim yn licio hwnna. Y gwaed yn llifo fel barn am bechod, a bod Crist yn cymryd y gosb. Ond nid cosb pawb, cosb i blant, ond fydd y gosb dal yn mynd ar y rhai sydd heb gredu. A dyn nhw'n licio hwnna, a maen nhw'n gadael y pethau hynny allan. Ond nid yw hwn yn wir am eglwysi Efengilaidd. Dros y wlad i gyd, llawer a chwylydd o fywyd sanctaidd. O, dyn nhw'n licio'r bywyd sanctaidd. Sef beth yw canlyniad gwir Efengil. Mae'r gair Duw yn dweud pa mae'n ail enedigaeth wedi digwydd, pa mae'n gwir dod i gredu, pa mae o Dduw, fe fydd e o natur, oherwydd mae had o sancteiddrwydd sydd wedi cael ei blannu yn yr enaid. Yr hyn fydd yn dod ohono yw bywyd o sancteiddrwydd. Ond ydy'r byd ddim yn licio fe. Pam dyn nhw wedi deall yr Efengil, dyn nhw ddim wir wedi dod i gredu. Ac felly mae yna atgasedd tuag at sancteiddrwydd. Bron iawn allech chi ddadle fod yn bolisi gan lawer o llefydd Efengilaidd i fod mor fydol a sydd posib. Bod mor fydol, mor debyg i'r byd ac sydd yn bosib. Dyna fe, mae bron iawn yn edrych fel fod yn bolisi, bod nhw'n mynd allan o'i ffordd i fod mor debyg i'r byd. I ni wedi gweld hyd yn oed, yma yn y ddinas yma, rhai capeli, a chi'n gweld i oedfa o nhw, a beth yw y band yn y blaen, gwisgo fel y byd, canu fel y byd, a'r goleadau lawr, a'r drums yn curo, a'r holl beth yma, a'r holl math o fywyd sydd yn mynd gyda fe, maen nhw'n dod o rwle, maen nhw wedi bod just cyn yr oedfa, lle maen nhw'n mynd ar ôl yr oedfa, i'r un math o lefydd o lle mae yna anfoesoldeb a meddw dod yn digwydd, ac mae'n iawn, dyma beth mae'r byd yn ei wneud. Mae'n dderbyniol. A mae cywilydd ganddyn nhw pobl fel ni. Dyn nhw ddim eisiau sefyll gyda pobl fel ni, achos ni'n od. Oedd Paul mor od. A dyn nhw ddim eisiau'r bywyd sanctaidd yma. Ond nid yw'r un peth am addoliad. Ond nid yw llawer yn chwerthin am ein haddoliad parchus, am gapeli lle mae yna addoliad ysbrydol, addoliad lle mae Duw yw'r unig atyniad. A be maen nhw'n wneud? Yn ei le, maen nhw'n gosod addoliad y byd o ran dulliau, o ran canu, o ran gwisg, o ran proffesiynoldeb. Ond nid dyna beth ni'n gweld heddi. Mae ganddyn nhw gywilydd. Mi fysen ni'n licio mynd o gwmpas, mwyafrif, wel, mi'n cerdded yn dor calon, mwyafrif o'r pobl sydd yn honni credu'r ffydd Efengilaidd ac yn gofyn nhw, a fyddech chi'n gyffyrddus yn ein hoedfa ni, a bydden nhw'n dweud, na, bydden ni'n eisiau sefyll â chi. Cwylydd gen i o beth i chi'n neud, i ni eisiau bod yn fwy agored i'r byd. Ac maen nhw'n edrych fel i bod nhw, achos maen nhw'n union yr un peth ar byd. Ond nid dyna'r Efengil. Ac mae'r Efengil yn fain tramgwydd. Ac mae'r rhaid i ni fod yn fodlon cael ein cyfrif yn ffyliaid, gan y gwybodision, gan y capelwyr,
gan hyd yn oed yr efengylwyr. Os ydyn nhw eisiau edrych ar bobl, be maen nhw'n galw ni roed fawn yma sydd gan ni, yr frechtan emynau neu rhywbeth fel yna, ac yn gwawdio ac yn neud hwyl am ein pennau ni. A beth sydd eisiau ni wneud? Dwi yn fodlon sefyll canus, nid oes arnaf gywilydd o efengil Crist. Dyna bregethodd Paul. Fe bregethodd efengil, yr holl efengil, yn wyneb yr holl wrthwynebiad, yr holl gasineb, yr holl erledigeth, yr holl wawdio. Bydde fe wedi cael ei gyhuddo fod yn greulon ac yn galed ac yn gul. Bydde pob math o gelwydd wedi cael ei ddweud amdano achos bydde nhw'n gysau. Ond nid oedd cywilydd ganddo. Oedd e'n fodlon sefyll. Pwy bynnag oedd yno, ble bynnag oedd e, beth bynnag y gynulleidfa, fe bregethodd Paul efengil yn ffyddlon. Doedd dim cywilydd ganddo fe o'r neges na'r dull o bregethu. Os ych chi wedi deall efengil, fe fydd yr dull o bregethu yn gywir. Fydd e ddim yn rhywbeth i wneud hwyl amdano, fydd e ddim yn rhywbeth i wneud ysgafn amdano, fydd e ddim yn rhywbeth i ganu'n wirion amdano, mi fydd yna barchedig ofn yma. Gan bod ni'n delio gyda pethau gwbl ddifrifol am dragwyddoldeb. O gyda'ch ni symud ymlaen, sydyn ymfalchio yn yr efengil. Canys nid oes arnaf gywilydd o fengil Crist, o blegyd gallu Duw yw hier iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu, i'r iddew yn gyntaf a hefyd i'r groegwr. Nawr, mae ffordd fan hyn, ffordd negyddol o ddweud yw hwn, ei fod yn ymfalchio yn yr efengil. Nid oes arnaf gywilydd, be mae'n dweud yw, dwi yn ymfalchio yn yr efengil, yn yr iachawdwriaeth. Mae yna gymaint yn y gair yma. Mae ni'n dysgu bod angen ein hachub. Iachawdwriaeth, dyna be mae'n dweud. Dwi'n ymfalchio yn yr iachawdwriaeth yma. Sydd yn dangos, oedd Paul yn dweud, mae angen mawr difrifol arno ni. Mae angen i ni cael ein hachub, os oes yna iachawdwriaeth, mae angen i ni cael ein hachub o rhywbeth. Bod ein cyflwr yn driennus, dyna beth mae Paul yn cymryd fan hyn o'r gair. Ni'n bod yn bechaduriaid, mae'n cyfeirio nôl fan hyn at Genesis, yn disgrifio hyn yn fanwl y cwimp a pechod a marwolaeth, gael dyfynu Martin Lloyd Jones fan hyn. Os ydych yn credu yn y theori o esblygiad sydd yn dweud bod dyn wedi esblygu allan o anifail, a'i fod dal yn esblygu ac nad yw eto wedi cyrraedd, dyma be mae Dr Martin Lloyd Jones yn dweud, os credwch chi hwn, yna nid oes posib i chi dderbyn yr athrawiaeth o iachawdwriaeth. Os yw theori esblygiad yn wir, nid oes angen iachawdwriaeth ar ddyn. Ond ydyn nhw'n wir? Os nad ydyn ni wedi esblygu digon eto o fod yn fwnci, ac mewn miliynau o flynyddoedd fyddwn ni'n dod o fod yn fwnci, fod yn ddynion, ac cyn bo hir fyddwn ni'n berffaith. Fyddwn ni wedi cyrraedd. Dyna'r theori o esblygiad, bod ni'n bwnsio rownd y lle fel rhyw anifeiliaid bach ac yn ddim yn gallu siarad, a rhywsyd i gilydd bod y blew di syrthio bant, a bod ni'n gallu siarad, gallu cerdded, gallu dyfeisio. Mae dyma be maen nhw'n credu wedyn, ymhen blynyddoedd i ddod, fe fyddwn ni wedi cyrraedd. Os chi'n credu yna, chi ddim yn gallu credu mewn iachawdwriaeth. Mae'n amhosibl. Mae Paul yn ymfalchio yn yr iachawdwriaeth, sydd yn achubiaeth o'n cyflwr triennus, na fyddwn ni byth yn berffaith ar y ddaear. Pechaduriaid ydyn ni. Dyna pam dydyn ni ddim wedi gweld cynnydd mewn dyn. Yn ein hanes ni, yn hanes y byd ers i ddyn sgrifennu, does dim gwella wedi bod ar ddyn. Gweithygu mae dyn wedi bod. Pam mae Genesis yn dweud wrthyn ni, fe daeth pechod i'r byd. Ond mae'r dyn modern yn meddwl bod dyn yn gwella. Dyn nhw'n mynd i deall beth yw ystyr gwella. Mae'r ffaith bod ni'n gallu creu microffon mwyn taflu llais. Dim yn golygu bod y dyn yn gwella. Be mae di golygu, mae di gweithio mas sut i greu teclyn sydd yn taflu sŵn. Dyw e ddim wedi gwella. Mae dyn wedi gweithygu. O mae Paul yn ymfalchio yn yr iachawdwriaeth yma. O mae'n dweud, mae'r iachawdwriaeth, dim cwylydd gen i o iachawdwriaeth. Mae'r iachawdwriaeth yma yn achub dyn.
o'i gyflwr trienus, o ganlyniad y cwymp, mae'n achub dyn o euogrwydd pechod. O, mae pawb yn euog gerbron Duw, dyna be mae'n dweud. Mae cyfraith Duw yn condemnio dyn, o mae Paul yn ymfalchio. Mae Iesu Grist wedi delio â hyn. Mae wedi cyflawni'r ddedd, mae wedi cymryd y gosb, mae'n pechod, a mae Paul yn ymfalchio. Does dim cywilydd gen i fod Crist wedi byw y ddeddf yn berffaith, a'i fod wedi cyflawni'r hyn oedd y tad wedi anfon ei wneud. Dwi'n ymfalchio. Sdim cywilydd sy'n mynd bares gen i fynd lan at bobl a dweud, dwi'n ymfalchio yn yr iachawdwriaeth. Mae Crist wedi byw bywyd perffaith yn fy lle. Mae'n ymfalchio ei fod wedi cael ei achub o nerth pechod. Oedd Paul yn ymfalchio gan i Iesu Grist rhyddhau ni o gaethiwed pechod a Satan. A dydyn ni ddim yn gaethweision bellach i bechod. O, mae e mor falch o hyn. Yr oedd Paul, doedd dim cywilydd ganddo fe, achos oedd yr iachawdwriaeth oedd Iesu Grist wedi ennill ar ein rhannu. Mae e'n achub ni o grafangau caethiwed pechod. Mae Iesu Grist wedi tynnu'r cadwyni ffwrdd, ac i ni'n rhydd yng Nghrist, i ni nawr ddim yn geithio, yn gaethweision i Satan, i ni wedi cael ein hachub o bechod, ac o nerth pechod, ac o lygredd pechod. Mae e wedi'n sancteiddio ni, wedi'n golchi ni, ac mae'n rhoi ffordd i ni fyw bywyd yn lan. O, mae Paul yn ymfalchio yn hyn bod yr iachawdwriaeth yma yn nerth Duw. Mae pŵer Duw yn yr iachawdwriaeth yma i gyflawni hyn oll. Nid chwarae bach yw rhyddhau rhywun o grafangau Satan. Fedrwn ni byth wneud e, ond mae'r iachawdwriaeth yma yn rhyddhau ni o gaethiwed Satan. Dyna nerth, dyna bŵer sydd gan iachawdwriaeth, sydd gan Dduw, i ddod â di nôl i'r safle y gall fwynhau cymdeithas â Duw. Dyna pŵer sydd yn yr iachawdwriaeth yma. Mae'r pŵer mor bwerus, pŵer yr holl alluog yw i beri ein bod ni nawr yn gallu cael cymdeithas â Duw. Bod ni'n gallu darllen gair Duw a gweddio a gallu canu, ac i ni'n gwybod bod Duw yn siarad â ni, bod yna adnodau'n dod ac yn neidio allan ar yr union adeg iawn, a ni'n cael y gair ganddo fe, ac ni'n gallu teimlo'i bresenoldeb yn tawelu'n hyneidio ni pan ni'n poeni am bethau. Mae dyn yn gallu cael cymdeithas â Duw. Pŵer Duw yw e. Mae hwn y tu hwnt i'n pŵer ni, ond mae Paul yn ymfalchio. Dyna pam does dim cywilydd ganddo fe. Mae e wedi profi o nerth Duw yn yr iachawdwriaeth yma. Bod y nerth yma'n bywhau y meirw, yn anadlu bywyd ysbrydol i'w heneidiau. Mae yn agor clistiau y byddar. Ydych chi yn adnabod rhai sydd byth am siarad am yr Efengyl, nac am glywed unrhyw beth am yr Efengyl? Chi'n gwybod beth? Mae'n abol i agor eu clistiau, felly bod nhw'n gwrando ac eisiau gwrando. Mae'n abol i agor llygaid y deillion. Llawer ddim yn deall, ddim yn gweld yr Efengyl, ddim yn deall unrhyw beth am yr Efengyl. Maen nhw'n gweld mai ffolineb yw'r cyfan. Ond yna mae'n agor ei llygaid. Dyna beth ddigwyddodd i Paul. Oedd e'n elyn i'r Efengyl. Oedd e'n taflu pobl i'r carchar ac yn ei llusgo nhw. Cymaint oedd e'n cysau'r Efengyl. Ac yna agorwyd i lyged i weld mawredd a rhyfeddod yr Efengyl. Dim syndod bod dim cwilydd ganddo fe. Roedd e'n gweld mai nerth Duw yw hi. Ond nid ni'n gallu tystio i hyn. Beth am y galon galed? Llawer o rhain does yna, mor galed, does dim posib ei symud. Ond mae nerth Duw yn gallu meddalhau. Dyna gyffroes. Dyna reswm llawenhau. Dim syndod ei fod yn ymfalchio, nad oes cywilydd ganddo. Hyn oedd gan y groegwyr yn gwbl ddiwerth, methu newid yr un enaid, methu delio a chwant a phechod, dwi'n gallu neud e. Maen nhw'n gwybod popeth arall, ond dwi'n gallu neud y pethau bwysica. Dwi'n gallu rhoi heddwch iddyn nhw a Duw. Ond ni ddylsyn ni ymfalchio bod yr hyn sydd gennym cymaint gwell, cymaint uwch na'r byd. Chod gwel Paul, yr iachawdwriaeth yma fel unig gobaith dyn. Ond ni'n ganon ni hwnna nos iau ac eto prynhawn yma. Holl obaith dyn i'w ef. Dyna beth oedd Paul yn dweud. Oedd Paul wedi ddeall. Oedd wedi gweld bod yr Efengyl syml yma sydd yn ffolineb i'r byd, bod baban wedi cael ei eni mewn stabal yn fab i sair, bod e wedi tyfu ac yna cael ei wrthod
a'i wawdio, a'i groeshoelio. Ond oedd yn dweud mae hyn yn iachawdwriaeth sydd o Dduw ac nerth Duw ac hon yw unig gobaith Duw. Canis yr ymadrodd am y groes i'r rhai colledig yn fydrwy Dduw. Eithir i ni rhai cadwedig, nerth Duw ydyw. Ond nid yw'n wir, os yna rai o'ch chi fan hyn sydd dal yn teimlo bod ni'n fools. Ffyliaid. Dyna be, os ydych chi'n onest, dyna be fyddwch chi'n teimlo. Chi'n gwybod beth? Wel, mae'r Beibl wedi disgrifio chi. Achos be mae'n dweud, canis yr ymadrodd am y groes i'r rhai colledig. Os ych chi'n meddwl bod ni'n ffyliaid, yna be mae Paul yn dweud i chi'n golledig. Achos ych chi'n gweld yr efengil yn fain tramgwydd. Os oes embaras arnoch chi, os oes cywilydd ganddoch chi, i'r rhai ifanc yma falle, pan yn dod i'r capel ac falle'n gwisgo'n smart ac yn meddwl, dwi ddim eisiau neb i'n weld i mynd i'r capel achos nhw'n chwerthin amdana i. A chi allu deall, maen nhw'n mynd i'r ysgol, maen nhw'n mynd i hwyl am i pen nhw. I eraill yn dod, dwi ddim eisiau gwisgo fel rhywun smart, dwi'n eisiau fod fel yna, rhag ofni rhywun sylwi mod i'n mynd i'r capel. Sicr na i ddim dal Beibl yn fy llaw, pam mae gen i gywilydd, dwi'n eisiau neb i wybod y peth. Yna pan i ni gyda pobl, a maen nhw'n siarad, dwi ddim eisiau dweud beth yw'r union beth dwi'n ei gredu. Dwi eisiau cadw yn dawel. Cymerwch rybydd canis yr ymadrodd am y groes i'r rhai colledig yn fydrwy Dduw. Eithir i ni y rhai cadwedig nerth Duw ydyw. Mae e mor bwerus, mae'n gallu trawsnewid bywyd yn llwyr. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi profi o'r nerth yma yn eich bywyd chi? Bod na wyrth o ddifri wedi digwydd yn eich bywyd chi, neu ai dim ond crefyddol ydych chi? Chi'n berson neis iawn, caredig iawn, moesol iawn, ond nid dyna'r efengil. Mae'n cynnwys hynny, ond mae yna fwy o lawer iddo. Mae e'n iachawdwriaeth sydd yn achub yr enaid ac yn maddau'r pechod ac yn rhyddhau'r ceithion. I orffen ac yn fyr iawn. Canis nid oes arnaf gywilydd o fengil Crist o blegyd gallu Duw yw hi iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu. I'r Iddew yn gyntaf a hefyd i'r Groegwr. Pwy sydd yn elwa o'r iachawdwriaeth holl nerthol yma? Wel, mae'n dweud iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu. I'r Iddew yn gyntaf a hefyd i'r Groegwr. Be mae'n dweud? Wel, i bawb. I bawb sydd yn credu. Pob cenedl Iddewon a'r cenhedloedd, sef pawb sydd ddim yn Iddewon. I bob un yn y byd, pwy bynnag i chi, beth bynnag eich cefndir, pa bynnag mor wrthryfelgar yr ydych chi wedi bod. Efallai mae yna rai yn teimlo i pechod yma ac yn gweld difrifoldeb eich camwedd. Nid ydych yn ei wadu, ei gyfiawnhau, llawer yn cyfiawnhau i pechod. I chi wedi gweld eich pechod do, ac i chi ddim yn trio cyfiawnhau'r peth. I chi ddim yn gwadu'r ffaith bod chi'n bechadur. Mae mwyafrif yn mynd o gwmpas y lle yn rhoi esgu sodion pam i chi wedi gwneud hyn, a pam i chi wedi gwneud y llall. Ond falle bod yna rhywun fan hyn wedi gweld ei pechod, a chi ddim yn gwadu'r ffaith. Chi ddim yn rhoi bai ar eich teulu, ar amgylchiadau, ar gymdeithas, ar cymysgu gyda'r ffrindiau anghywir. Chi wedi dod o fyna, chi ddim yn beio nhw, achos chi'n gwybod dwi'n bechadur ac dwi'n eog ohono fe. Os felly credwch, dyna be mae'r gair yn dweud, credwch gair Duw. Achos y sawl a ddaw at o ef na fydd yn eich gwrthod, mae'na wir, mae'na adnodau yn y Beibl yn dweud hynny. Credwch yr efengil, credwch fod Duw yn fodlon ac aber Crist yn eich lle. Credwch be mae'r Beibl yn dweud, fod Iesu Grist wedi marw yn eich lle chi, a'i fod wedi cymryd eich cosb chi. Credwch fod yr hyn a wnaeth Crist yn ddigon nerthol, gan mae gallu Duw yw hi i'ch achub chi. Adnod 17, canis ynddi hi y datgyddi'r cyfiawnder Duw o ffydd i ffydd, megis y mae'n ysgrifenedig y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Chi'n gwybod beth? Wrth ddod ato, wrth weld yr hyn a wnaeth Crist trosto chi, fe fydd yr ysbryd glân yn eich arwain yno ac yn eich helpu, ac fe fydd yn rhoi rhodd i chi o beth o ffydd. Nid chi sydd yn credu hyd yn oed. Erbyn dweud oeddech chi credu,
Ond mae angen i chi wneud y broses o gredu. Ond chymod beth sy'n digwydd? Mae'r ysbryd glân wrth i chi ddod yn rhoi rhodd i chi ac yn helpu chi gredu. Nid credu yn y pen yw hwn, ond ymddiried eich enaid yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Yn gyna be fydd yn digwydd? Wel, fe fyddwch chi'n profi nerth yr holl alluog. Dyna be fydd yn digwydd. Fe fydd yna wyrth yn digwydd. Fe fydd yn goleuo'ch enaid ac yn agor eich clustiau chi. A oes ganwch chi cywilydd? Wel, os oes na, fe ddaw dydd lle fyddwch chi'n sefyll ger ei fron. A fydd cywilydd ganddoch chi bryd hynny. Ond fydd yr i hwyr. Ond nid felly Paul. Canis nid oes arnaf gywilydd o efengil Crist. O blegyd gallu Duw yw hi iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu, i'r iddew yn gyntaf, a hefyd i'r groegwr. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil ac yn gweddio Dduw y bydd na rai yn cael dod i weld rhyfeddod a mawredd yr efengil hon ac yn gweld arwydd y cad y groes, y genedigaeth, o Dduw, ac y bydden nhw'n gweld pam y daeth Iesu Grist i'r byd, mwyn marw ar y groes yn ein lle. O Dduw, i ni'n gweddio felly bydde diw ar waith yma heddi ac yn ystod y dyddiau a'r wythnosau sydd yn dod. Ac mae ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn o llyfr ymynau 288. 288. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ei ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.